Sudan chu yeni vo divi dio kai hodi on nokte mi volas prezenti al vi programon sed samtempe la retejon por tiu programo ĉar vi nue devas idi tien por elŝuti la programon sed antaŭ ol mi prezentos ĉion al vi mi simple volas diri ke mi havas la plej fekan tagon iam ajn fakte hodiaŭ mi havas eble trioble pli da laboro ol kutime kaj mi ne scias kiel aŭ eble simple pro la fakto ke la fino de la jaro pli kaj pli proksimiĝas kaj ĉiuj simple perdas la kapon point guy did this oh fuck me for the guesses fatty tion oh kai kiel ciam ĉiuj el la laboroj venas al mi kaj mi devas fari tion kaj poste mi fakte iris hejmen kaj enlitiĝis kaj simple kuŝis tie kun mia iPado kaj diris fek al la vivo mi ne volas fari filmeton ĉinokte sed tiam mi pensas nu mi fakte volas prezenti ĉi tiun retejon al vi ĉiuj, ĉar mi havas grandiozajn planojn por vi ĉiuj. Do, jen la retejo, ĝi nomiĝas retbabilejo.net. Ĝi estas retejo por programo kiu nomiĝas angle Mambu, kaj ĝi prezentas ĝin la programon al vi kaj prezentas kiel elŝuti kaj uzi la programon por paroli kun aliaj esperantistoj voĉe. Do ĝi similas al Skype, sed vi ne devas unue amikiĝi al homoj. Vi simple devas ensaluti en la babilejon kaj uzi ĝin. Ĝi estas tre simpla fakte. Sed ĉi tiu retejo kaj programo mi pensas ke fondiĝis antaŭ 2 jaroj, sed iom post iom neniu uzis ĝin, ĉar mi ne scias kial. Unue mi pensas ke la retejo havis problemojn kaj ĝi ne estis stabila kaj simple homoj ne plu fidis ĝin kaj ne plu uzis ĝin. Sed lastatempe mi pensas ke la administranto, se mi ne certas, kontaktis min kaj diris ĉu vi povas prezenti ĝin kaj tiam mi tute forgesis pri ĝi, do mi iris al la retejo, vidis ĝin kaj diris bone, kaj mi ensalutis ĝin kaj neniu estas tie, kaj mi diris bone, mi volas uzi ĝin, kaj fakte mi volas prezenti ĝin al vi ĉiuj kun Kaja ĉi-nokte, sed li nun li estas ie kaj ne povas fari ĝin nun, do simple mi prezentos ĝin al vi sen aliaj homoj. Do jes, ĝi nomiĝas retbabilejo.net. Ĝi similas al Skype, sed vi ne devas unue amikiĝi al homoj. Ĝi fakte estas simila al babilejo, tekstbabilejo aŭ mesaĝbabilejo, sed vi povas paroli voĉe aŭ vi povas skribi al ili, ne gravas. Kaj jen la retejo. Nun mi simple prezentos ĝin al vi. Vi povas uzi la programon por Linukso, Windowso, Mac, Android, kaj tiel plu. Kaj vi simple devas elekti vian komputilsistemon, kaj ekzemple mi uzas Windowson, kaj vi elŝutas ĝin, instalas ĝin, kaj poste vi havas ĉi tion. Kaj kompreneble, antaŭ ol vi povas vidi ĉi tion, vi devas enmeti la detalojn pri la servilo, do ekzemple la adreso, la pordo, salutnomo, vi simple elektas. Kaj jen ĉio. Vi simple ensalutas kaj vi uzas apartan klavon por paroli. Do ekzemple, kiel vi povas vidi, jen mia nomo, Ivo Dia, kaj kiam mi uzas tiun klavon, mia nomo ruĝiĝas. Kaj kompreneble, nuntempe neniu uzas ĝin. Vi povas vidi ĉi tien, ke Kaja diris "Fek, kac!" ĉar li ne povas ŝanĝi la agordojn kaj mi ne povas aŭdi lin, kaj li poste diris "Fek al tio" kaj simple iris. Kaj li uzis sian poŝtelefonon, do kompreneble estis problemoj. Sed ĝenerale ĝi funkcias bone. Kaj nun mi havas planon. Vendrede, laŭ la Sidneja tempo, eble mi simple metos ĉiujn tempojn en ĉi tiu filmo ĉi tie. Mi intencas uzi ĉi tiun programon vendrede, Sidneja tempo, eble la oka vespere. Kaj mi intencas uzi ĝin dum eble horo. Do, se vi volas paroli al mi Esperante aŭ angle, se vi volas lerni pli pri Esperanto, simple ensalutu en la programo, mi enmetos ligilon en la priskribo sube, kaj parolu al mi. Mi estos ĉi tie kaj mi atendos vin ĉiujn. Kaj mi pensas, ke ĝi estos bona ŝanco por vi ĉiuj pli ekzerci vin per Esperanto. Do, jen ĉio. Mi simple volas prezenti tion al vi. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton,
Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estas tie, mi trovos vin ĉe la retbabilejo, kaj mi voĉe mortigos vin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj tuj estas Andrew Timp, Alexander Tolfison, Von Korda, komencanto, Jason Knuckles, ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, kaj James Harlan. Kaj se vi volas donaci al mia canale por che ci pliboniggio estontezza, vi povas per la ligilo sube en mia prescribo.